Малалла хула кунӗнчи самантсемпе паллаштаратпӑр. Чапай скверӗнче уяв лапамӗ ӗҫлерӗ. «Чапай чей ӗҫме чӗнет» акцие Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Кашни килен-каяна вӗсем кӑсӑклӑ конкурссемпе тата викторинӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Ӑҫта тата хӑҫан ҫуралнӑ Василий Чапаев? Пелагея Никоноровнӑпа миҫе ача ӳстернӗ? Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине тӗрӗс хуравлакансене парне. Пӗчӗккисем вара ҫак сӗтел патӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Пазлсем пуҫтарса, ӳкерчӗксем ӳкерсе, хутран тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталаса тахҫанччен киленчӗҫ вӗсем. Пурне те чӑваш халӑхне, чӑваш Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене пурне те, чӑвашсене пурне те ҫак хула кунӗпе чунтан саламлатӑп. Пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Яланах ҫавӑн пек уява лайӑх кӗтсе илмелле пурин те. Кашни ҫемьере, кашни хулара пурӑнать, ялта пурӑнать, пурте вӗсем лайӑх пурӑнччӑр, телейлӗ пурӑнччӑр, ырри пултӑр яланах. Уй урлӑ каҫсан хырӑм выҫать теҫҫӗ. Кашниех уявра салтак пӑтти тутанса пӑхма пултарчӗ. Чей ӗҫес текеннисем валли вутпа вӗрекен сӑмавар мӑкӑрланса ларать. Панулми сӑпасӗ пулнӑ май йывӑҫ ҫинче ӳсекен ҫимӗҫе те тӑраниччен ҫиме май пулчӗ. Пурне те уяв пысӑк праҫникпе уявлатпӑр. Паян панулми сӑпасӗ, двойной праздник, День города. Ачасем питӗ ырӑ кӑмӑлпа ҫакӑнта килтӗмӗр уҫӑлса ҫӳреме Чапаев лапамне. Хоровод юрларӑмӑр, чай ӗҫтерчӗҫ пурне те. Ансамблӗсем хӑйсен юррисемпе ӗлӗкхи юрӑсене ҫӗнетсе юрласа савӑнтарчӗҫ пире. Паллах, кашни уяв юрӑ-ташӑпа пуян. Трактор тӑвакансен культура керменӗнчен килнӗ парне ушкӑн пурне те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Вӑйӑ картине пуҫтарса чӑваш юрри-ташшине аса илтерчӗ. Юрлас килет пирӗн чунпа, халӑхпа ытларах курнаҫас килет, хамӑр юрӑсене кӑтартас килет. Ак халь хамӑр чӗп ҫӗнӗ костюмсемпе тӑратпӑр. Пурне те хула кунӗ ячӗпе саламлас килет, ӑнӑҫу хулана юратчӑр. Мӗншӗн тесен эпир ҫак хулара пурӑнатпӑр, ҫак сывлӑшпа сывлатпӑр, пӗр сывлӑшпа ҫураҫуллӑ, татуллӑ пурӑнар чӑвашсем. Василий Чапаев евӗр тӑхӑннӑ ҫынсемпе кашниех сӑн ӳкерме васкарӗ. Салтак тумне тӑхӑннӑскерсем ҫынсене хӗҫ-пӑшала мӗнле тытмаллине тата унпа мӗнле усӑ курмаллине вӗрентрӗҫ. Савӑк кӑмӑл-туйӑм Василий Чапаев палӑкӗ патӗнче те хуҫаланчӗ. Пуҫтарӑннисем ӑна ыталаса илме тӑрӑшрӗҫ. Вӑхӑта кашниех кӑсӑклӑ ирттерчӗ. Республика кӑларӑмпа Лидия Кустова, Андрей Шоклев, Сергей Адушкин.